motivation to lose it. Yeah, you kid, being a cool kid back at the arena watching my crew spit while you say to your girl, yo, this music is stupid. You know I've heard it all before, and I'm still bringing the buckets to shake the dance floor. If you're joining up now, then you better stay tuned, cause I'm coming to your town with some wham bam. Thank you. Swinging on the track cause I'm so up-tempo. I know the people love it cause I see them going red. So commander of the crowd better come. Nocoj se bo na prizorišču za nas dogaja četrti nočni tek na Kalvarijo. Gre za prireditev, ki je posebnost v Mariboru, saj gre za tek v temi, po stopnicah, ki jih je 454, kjer bodo udeleženci morali premagati 80 metrov višinske razlike. Najboljši bodo prejeli simbolične nagrade, prireditev pa je namenjena praktično vsem, tako študentom kot vsem ostalim, ki so mladi po srcu in telesu. Ne, nič ni treme. Sem kar navajen takih nastopov. Večinoma tekmujem v tekmovalnem turnem smučanju, to celo zimo, potem pa polet pa v gorskem teku. Zdaj pa zadnji 2 leti se udeležujem tudi tekam, naprimer kot so Planica Velikanka, takih bolj ekstremnih. Potem naprimer Kitzbühelska proga smukaška, Vertikal, Kulam in podobne. Za tole posebej še ni bilo priprav, sem zdaj komi 3 tedne v tem tekaškem delu, prej sem pač tekmoval turno. Tako da sem majhen treniram na kranjski skakalnici, na Štenga, to je pa za enkrat ono. Občutki pred odhorom so pretežno sončni, ne? Štenk ni malo, material bo trpel, tako da jaz se ne bom dal, če bo material spustil, pač jaz moram prevzeti odgovornost telesom, potem ga, ampak upam, da ne. Kar vedo. Je rekord, a ne? Pa jutri je Planica že kar? Ja. Pa je to 2 dni zapored pet? Nima, kaj? Kaj pa trajnost? Pa, može nekaj. Mislim, da je mogel biti okrog uro 40. Je možen. Minuto 40. So make moves if you're coming along, because the place to be is where they playing this song. We in the place to be, baby, you and me. And it ain't no lie, we in the place to be, girl, you and I. So make moves if you're coming along, because the place to be is where they playing this song. Super. Enkrat na let vidim to strmino, imam dosti. To je čist. Pa za nas ni. Niti 1, niti 10, nekje vmes. Ravno prav zato, da si polepšamo oziroma začnemo polepšati tale večer, ki je še pred nami. Tako da tole je šele začetek, kaj še ne bo. Everybody thinks now that I had a rock. Nah,